mite atam asang jing, chate tam ngai jing Pathen ahi jeh in, amasapen in Pathen thangvah in umlang, kipah lheh jengin, houbung mite ho, Pathen eiphatthei boh nau themkhat thugol in kasimdoh nom in, hijeh chun kineosah pumin Pakai angsung bel u hitin, kun pumin chomcha khat mit gasing leu hen ti hi kataona nom ahi, mitsing pumin khatvei gakun ute. Kaseidoh nom chu tuni nikho ahi, hinkho hi Pathen a ahi ti hi ihesoh kei uvin. Thina hin meihom meivai chaga genthei akhen lou ahin, chule athilsem ho chunga jong eiho hi thanei khatcha iumpouve ti hi akichen ahi. Hinkho chom dan hi khat le khat ga kilunglut mo tona dia hi phamai val jeng ahin. Hiche bana mihemte hin samkang khat jeng jong kivomsah theilou, haina hu khat jeng jong khat chu angaichat tel kipeson theilou ahin. Hijeh chun thil ijat hol jongleu hen, leiset a kipana jong ijat hol utin, nopsahna jong ijat hol jongleu hen, achaina chu Pakai panglou a hitheilou ahi ti hi kaga seidoh nomin. Abanin Christmas in nang uvin, o kipana Christmas kavahchoi nai itiuvin. Khongaijin, khongaijin tin la isa uvin. Hiche lai phat jengin jong khongai lou jengin che loi loi in ti hi mi tamtah um ding katahsan ahi. Ajeh chu kumlui chu mi bang khat dia kum ding kital um tah jong ana hi maithei ahi. Insung vangset jeh a thina toh a kidem hithei lou, gel lou lam tah a insunga thil lhung, khat le khat lunggel kibah lou jeh a lungthim nom lou tah in hinkho mang, chule neh le chah sil le chen, chate lekha simna hahsat jeh a lungkham a ngaito a lunggel gel jeng ti ho jong hi i um diu katahsan in, ahung pengpa Jesu Christa ama a kigeldoh talou ti ho hi mihem hinkho a umlou thei ahipoi. Hijeh chun chamkim louna leiset akiti ahi. Hiche leiset a ilen laise uva hin chamkimna vang chu umpon ti hi tunin kaga seidoh nomin, hijeh chun leiset hinkho uva hi thil ho jouse hi asan dan, achan dan, asan dan ithip uva, ichan chung cheh uva lungoina inei uva, chule khat le khat kingailut a Pakai lenggam inga khom teng uleh hiche chu tu khanga dinga anom pen hung hi ti chu kaga seidoh nom ahi. Abana chomkhat nasim nalai utin, tuni hin miho chunga eiho hin thina nei teng rest in peace iti. Nikhat le eiho chunga jong eihon thina inei teng mihon rest in peace iti diu, nikho chung lhung thotho ding ahi ti chu geldoh pum hitin, geldoh hitin. Abana kipa umtah khat chu tunin hiche jouse palval kai in kum thah imu tauvin. Kum ahung thah teng le hin nitin lunggel jong alamdam jep jin. Hijeh chun kum 2022 sunga hi eihon ipi lunggel inei uvam, ipi tohgon inei uvam ti ho hi tuna athah beh a igeldoh uva, imabana pan ilah diu ahi ti chu kahin phongdoh nomin, Pathen minin min hah taute. Hichu, phat chomkhat emotional blackmail tabang kahin bol ahin, Pathen phatna hi sim jou lou ahi a chu. Mitsing puma hitia kun puma iga gel thil ho hi alangdam jep jeh a chu, chu kahin sei ahi. Ale Pathen in damna eipeh uvin, akum seh le hin kum thah kiti hi imang jiuvin, akum seh a hi kum thah kiti imang jiuvin. Hiche hi kum thah kiti hi ipi hi a, itia hung kiman pan ham ti jong hi atamjo in ihet lou lai diu katahsan in, kum thah chungchang jong themkhat kaga seidoh nom in ahi. Kum thah kiti hi, hitabang kum kiti hi, semtil a pat a chu ana kimang ahi deh pon. 2000 BC, before Christ, ti ve. 2000 before Christ masanga chu Mesopotamia kiti in, amaho hin March lhakim vel le hin ana man pan jin ahi. Abana Egypt ho hin, Phoenician ahin, chule Persian hon jong hin March lhakim hi kum thah in ana mang jin ahi. Greek te vang hin phalbi lai phat in ana mang jiuvin ahi. Masang lai chun Roman calendar ana kiti in, Roman calendar dungjuiya hi, lha hi lha 10 ana um ahi. January, February kiti hi lha lang a ana kisim lou, lha 10 ana um ahi. Hijeh chun, hiche calendar hi lha 10 bou ana kiman jeh chun Rome te leng nina Numa Pompilius ati pau hin lha ni hi January le February hi, BC 1500 153 BC a chu hiche hi ama hin lhani ahin hap pen ahi. Hiche chu ahile, lhani ahin hap phat chun 1st January hi kum thah a chu hung kisem doh thei ahi ti hi themkhat kaga seichen doh nom in. Hiche tua eihon iman pen u hi, abang hin March a mang loi um in, abang 25 hi kum thah a mang loi um in. Tua eihon iman pen u hi Julian calendar dungjuiya, Julius Caesar ti pau hin 46 BC a ana podoh hi, hichea hi iman pen u, tuni geiya iman u ti hi kaga seidoh nom ahi. Kum thah hi hiche phat ahi mong e ti hi, mi jousen ama dei cheh a aman khat chu ahin, adeh a medieval Europe ho adeh deh hin 564 kum chun the Council of Tours ana tiuvin, January tarik 1 hi ana subei kit uvin, December 25 hi Jesu pen nikho hi kum thah in ana mang kit uvin ahi. Ahinla Gregorian calendar jui ho lah a Reformer ho hin 1982 a pat hin January tarik 1 hi kum kipat dihtah hi, kum thah dihtah ahi ti vannoi a ahin lhangsah in. Hiche jou chun Catholic, isopi ho Catholic hon ahin jui, olchacha in ahin jui in, Protestant, eiho hi Protestant ihiuvin, eiho jong hin olchacha in ahin jui uvin, tu geiya hin chepi u ahi. Hiche tu geiya kum thah iman pau, ijui pau hi Julian calendar dungjuiya, tarik 1 January kum thah a eiho Christian ten ihin jui u ahi ti hi tunin kaga helchen nom in ahi. Kum hichan iman vang uva chu kum thah hi iti kiman ham ti ho hi ahelou i um nalai diu jeh a chu themkhat kaga seidoh nom in. India sung jeng a jong hin kum thah kiman dan hi ajat chom, ajat chom in akimang in. Eiho Manipur a hin, chapang ho themjilna jong January tarik 1 hi kum thah in aum in, exam ho hi December le ibolsah jiuvin. Central Board of Secondary Education, Central lang hin March hi kum kichaina in amang uvin. State dang dang a jong akum kibah louna hi phabep khat aum e ti hi aum in ahi. Chun tua eihon iman pen pa, kum thah pen pa hi Julian calendar, Greek te a iman u ahi ti hi kahin seidoh nom in ahi. Ale, kum thah, tuni hi kum thah ilopnau ni ni channa chu ahung hitan. Ajouva Bible chang simdoh nun ahin sim tan. Na Pathen lamto ding kigon, Amos bung 4 chang 12. Prepare to meet your God, prepare to meet thy God. Na Pathen lamto dingin kigon ti hi ahi, thupi angai lheh jengin. Tulai hiche thupi kaga seidoh masang hin, muntina kava len ahin, hiche thuchang hi min kei jong asah ahin tin. Ajeh chu ahung lhung rapture toh avet na hitai hi. Muntina signboard na kitah ahi. Hijeng lou atah ho hin phatah a Bible chang hi phatah a abul a pat a asim lou hidiu kagin katahsan ahi. Ajeh chu na Pathen lamto ding kigon ti ahung lhung ding rapture ni a kiseina pa khu hilou. Abang chun atah a chu rapture kiseina tabang a khu la jong aum in, hiche rapture kiseina pa mong mong khu ahung hi pon ahi. Hiche Israel ten thu angai lou a, Pathen thu angai lou teng uvin Pathen in avel vel a hilna anei a, hilchahna anei a. Hiche chu amahon alah thei lou phat uva chu Pathen lunghang a Amos themgao chu ahin sol a. Keima kahung ding, nangho thutan a kahung ding ahi, hijeh chun nathu katan ding tah jeh in, kigosa em in naum in, na Pathen lamto ding kigo uvin tia ahi, ahilchah ahi ti hi tuni iga seidoh nom uvin. Israel te thu ngai lou jeh a ahilchahna khat a lah thei ahi. Anina, na Pathen lamto ding kigo nati le, rapture toh kisamkai, ahung lhung ding eiho Christian te dinga rapture toh kisamkai ahung sei ding aum in. Tulai eiho Christian te ipi program ipi ham khat inei chungchang u ikigo chi dan ho themkhat kahin seidoh nom in ahi. Hiche chungchang ahin, Amos chungchang ahin, Amos hi a background themkhat iseidoh diu kanom in. Bible text in Amos bung 4 chang 12 ahin, Vo Israel, nang jong hitobanga hi kabol ding nahi, hitobanga nachunga thil kabol ding jeh hin, Vo Israel, na Pathen lamto ding kigo nati ahi. A Bible alhing ahin, line kasim leu, abul lang jep ahin, hin sim leu. Ka khomu na hi, akidong kahi ve. Pathen in Sodom le Gomorrah abolna bangin, nalah uva mi abang bang akhup athalin kaleh jengin, meikong a meisi pullha bep in kabol tan, ahivangin kahenga nahung kile deh pouve, tin aseiye. 12 a chun, Vo Israel, nang jong hitabanga hi kabol ding nahi, hitabang nachunga thil kabol ding jeh hin, Vo Israel, na Pathen nang toh kigo in, ati ahi. Pathen Bible hin sim na thah in phatthei eiboh peh kit uvin tin. Amos hi amit um Juda hi pohgih poh tina ahi. Hijeh chun ama hi Juda gamsunga khopi neocha khat, Tekoa kiti khopi a hi khomi ahi ahi. Ama hi themgao, Amos themgao kiti vang themgao tahbeh ahi poi, kelngoi ching maimai ahi ahi. Hijeh chun ama, vahchoi la, thuchang asei nau khun, keima hi themgao jong kahi pon, thanopna jong kanei pon, kelngoi ching maimai kahi ti khu hiche asei ahi. Hijeh chun ama hi kelngoi chinga mi pang le ahi ti chu iga sei ahi. Hiche Amos lekhabu hi ama tah in 760 to 750 BC sunga hi ana jih in ahi. Hiche phat lai hin leng hi Jeroboam ama hin vai ana bol lai tah in ahi, kiti ahi. Amos lekhabu sung thu umdan, Israel lenggam Jeroboam lengvai apo sung chun, hiche phat sung hi imalam jouse a khantouna, machalna ana um in ahi. Hiche phat sung chun, hichun hetthei ding Bible a hiche phat sung sana khang tin jong ana kihet ahi. Hitia nei le gou, sana dangka, ijakai ana um a, agamsung uva thil thah thah hung um phat chun, amaho hin Pathen umna lam ana hepha tup pouvin. Pathen douna chun hiti chun thil tampi boldohna ana nei tauvin ahi. Agamsung u chu doihouna maicham, Pathen in athem pen chu Pathen lim semthu agamsunga kiphutdoh kiti hi ana them pen ahi. Hijeh chun hichu hi gamsunga hitabang maicham hi Israel ten ana phutdoh uva, chuta chu, hita chu agamsunga huh le jon, chule vaicha genthei kithopina um talou, noisena hita chu ana um a. Thudih kiti mong mong a thutanna ana um talou ahi. Hia chu hiche phat lai a chu Pakai in Israel douna a Amos chu themgao thilmu a ana musah a, Israel mite chu gihsana thu chu ana phondoh sah ahi ti hi hilai kichehsah in akimun ahi. Gam hausa tah le thanei tah hijongleu Pakai Pathen asuhmil tah jeh uva chu Pathen in achung uva thutanna chu got dinga akoi tah jeh a chu, hiche thutan dinga chu keima kahung kondoh ding ahitai, hia chu Israel te ho akoma chu, nangho hiche thutan dinga kahung tah le, eina la to ding chu kigosah ding tauve, na Pathen lamto ding nakigo tauve. Gotna pe dinga ache pen pa chu itobang gotna ding ham vang chu kihe lou ahi. Hijongle hitobang gotna pe dinga kahung ding ahi, neina lamto ding tina ahi ti hi tunin kaga sei nom ahi. Hiche hi alhangpi a chele rapture toh itekah chun tekah thei ahi. Ahi thou nan ahinla, hiche Bible chang ti chang text ti tah ahi, ahi Israel te chunga Pathen lunghanna thuchang ahi ti hi tunin iga sei nom ahi. Hiche bana chun Abana ahung lhung ding rapture chu tekah thei dingin aumin. Hiche rapture iti teng le hin, tulai eiho Christian te hitauvin Bible atamjo hi Old Testament ivetna le Israel te dinga thu kisei ngen ahin, tulai eiho Christian te dinga, Gentile te dinga hi thu kisei ho New Testament a phabep khat aumin. Hichu a dinga hung tekah thei in ahi. Hichu na Pathen lamto dingin kigon til ahung lhung ding. Rapture nikho teng le chunga dinga chu eiho Christian te chu iti kigon u ham ti pen pa hi athupi pen chu ahitan. Ajeh chu masanga eiho Israel te phat chu ana kichai a, tua eiho Gentile te hita jeh uva chu eiho dinga chu athupi ahi. Ajeh chu eiho Pathen chate jong niseh ihinkho man dan ho, neh le chah ihol nau ahin, sum le pai ihol nau ahin, thil khat le khat ikipol nau ahin, Pathen lungdei a hinkho iman lou uva le hiche Pakai lamto dinga hi kigotna hi ilhin jou lou diu ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Ahoubung ahin, i society u hin, tu hin, i society jeng u, i nampi u ivetna le, hiche Pathen lunghanna, Israel te chunga Pathen lunghanna banga hi, Pathen jong hi i nam sung uva, i nam chung uva lunghang tan ti jong hi seilou thei ahipon ahi. Khat in thil abol le khat in op khat op na um jeng, khat in khat abol le khat adou gal a um jeng, sopi khat le kithou. Hia hi Pathen in Israel te thupeh anei banga hi eiho Kuki nam mite jong hi Hiche chungchang a hi hilna einei pau, nasa eikoi lou jong ahi tua hi. Ikikah uva boina hi um peh ding ti hi tunin kaga seidoh nom in ahi. Hijeh chun Pathen lungdei hinkho ipi ham ti ihol uva, ama lamto dinga chu kigotna dihtah chu inei lou uva khat le khat, houbung sunga khat le khat kichama, insunga khat le khat kingailu a hinkho iman lou uva, hitabang Pathen lamto dinga chu ilhin lou diu ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Ajou teng jongle hiche rapture chungchang, na Pathen lamto ding kigon ti ahung lhung ding, eiho Christian te rapture chungchang a dinga hi, nungah som thulim jong hi phat chomkhat, chapang ho toh mina mu thei a kan tho diu ahin, nungah som thulim jong hi ahung lhung ding eiho Christian te dinga hi kigotna nasatah hiche seh seh a khu ikihil uva le, Pathen angsunga chu ilut thei uve ti jong hi kaga seidoh nom in ahi. Nungah som thulim, Matthew bung 25 chang 1 na pat 13 chu veleu hen nungah som thulim jong hi imu diu katahsan in. Hiche a hi nungah som thulim hi abang in, tulai eiho houbung kiseina dan a ledoh jong chu aum thou in, ahivang chu adihtah chu isei a second coming a Israel te dinmun ti kiseina chu ahi ahi. Ahinla eiho Christian te dinga chu eiho ibol jouseu hi, ajeh chu tonsot mun kineppi hita jeh uva chu ibol jouseu hi Pathen angsunga um thei dinga chu hiche rapture chu kitekah chu hinkho iman jing diu ahi ti hi hilai hin kaga seidoh nom in ahi. Hiche nungah som thulim a hin kichenna dinga kinoptona kiti khat hi ana um in, nungah som thulim hi atamjon ahilchenna toh kei kahin hilchenna themcha khat hung kikal mai thei, themkhat kahin hilchen nom in ahi. Orient gam mite hin kichen dan hi dan thum a hin ana koi jiuvin ahi. Amasapen a hi mopa le monu chule anu le apa, atu abe ti di dan ahite. Amaho hi ana kinopto masapen jiuva, hiche nikho le chun monu man ding jong chu ana suhto jiuva, kikhaokhena eihon captain sai tiuve. Kikhaokhena ho, sathang ijakai ana nei ji dan ahi. Vetsahnan Mary le Joseph hi jong hi Matthew bung 1 chang 18, Luke bung 2 chang 5 chu imu diu ahi. Amani hiche a kikhaokhi phat sung hi kum 1 tabang ana lut e kiti ahi, Mary le Joseph jong hi. Hia chu, hitabanga kigotna pen pa hi, lamlen a meisel ana det jiuva, kigotna hi ana nei jiu kijopna. Moulopna in geiya dinga chu kigotna ana nei jiu ahi ti hi tuni kaga seidoh nom in ahi. Moulopna ti ding ham ahiloule, mopa le loi ho chu, khongpi le baija, khongpi le baija toh thoa, meisel a kidet uva hita chu. A in a phat mounu in langa chu kijot jiu ahi. Kijot jiu ahi ta chu mounu jong chu hiche nikho dinga chu kigo jing sah a ana um ji ahi. Hiche chu lamlen a kijot ho lah a, jao dia aloi ho toh hung doh uva, mopa in lam jotna, in lam jotna chu kijot khom diu tina ahi. Hiche mopa chun mounu chu aji dinga aphondohna khat jong ahi kiti ahi. Hiche custom a nungah som thulim a hung kiseidoh pen pa chu ana hitan ahi. Hijeh chun hiche Kengveinou moupui golvah hi Thuphon bung 19 chang 7 chang 10 a chun imu diu katahsan ahi. Kichen dan athumna chun tua kasei banga chu, hitabanga mopa ho ahung doh teng uva le mipi ho ana ngah ho chun meisel ana kidet uva, abangin lantern jong ana kidet mai thei u, ana kidet u ahin. Hiche amei u chu ana mei uva le mopa toh chun moulopna in a chu mopa nungjui dinga chu lhing ji talou. Hia chu mopan adalhah jeh a, moulopna a ankong umna a chu jao ji lou ahitai ti hi, hilai Bible chang kicheh sah in akimu in. Hia chu nungah som thulim thupi tah a, tulai a houhil te hon jong eihil uva, chule isei jing u, ahung lhung ding rapture toh kitekah jing ahi ti ho chu kaga sei nom in, ajou le chate ho kigosa nom uvin lang hiche hi mit a mu thei tah a chu in tho diu ti hi kasei, kahin phondoh nom in. Abana, achaina lamin, sautah kahin sei lou ding ahin. Noah chun Pathen thupeh ana jui jeh chun kigosa ana um in. Aji achate ho, chubang ni changsat laitah chun aji achate ho koma, Pathen in vannoi hi twi a ahin suhmang ding ahi, ikigot u ngai e, kong isui u ngai e, ati chun, aji achate ho chun apa thu angai un, mipi ho vang chun, ho mingolpa, hibang ni changsat laitah iti chu, Tulai tah hi, go chu ju a tui sang chu len diam tia hi, ani nuisat u khat chu ahi in. Chua, Noah jinu kapachatna tah khat chu, Noah jinu vang, achate koma chu, napan, hitabang mol thubuh asei tai, ahilou le, ahilou phat phat in thil avodoh tai tilou hoi le, achate amoute ho chu, ahil tum in, ama le ajipa kah chun ama palai in apang in, hiti chun ajipa kong sui chun nasatah in support abol in ahile. Pathen thupeh adih dungjui chun ama le insung mite khatcha twisang letna, twisang letna abon uvin asoh chu kei uve ti hi Bible chang a jong imu uvin, chu hi ahung lhung diu eiho Christian te a dinga jong ahung lhung diu rapture a ikihilna diu thupi tah khat chu ahi ti hi kaga seidoh nom in ahi. Hijeh chun, tua hi, nungah som thulim te chu achaina phat chomcha kan tho diu hi. Phat chomkhat ikihil nau chu, tulai hi, thu hi, atamjo hin thu hi, he mong mong, helou kiumlou, chapang khat in thu hi lou, he mong mong hin, avat khat seh seh, ijui lou pau hi. Hijeh chun vana, Lhagao Theng ho, Pathen Lhagao Theng ho hen lang, thu hung sei jong le, ijui lou na kan lou hi. Ajeh chu ahesak ahi. Ajui pa hi, tunia houbung mite ho. Kum ahung thah toh lhun jui a, hita chu. Kinep nei puma, ihet ho ho hi ijui uva, atah imolso uva. Khat le khat kingailu tah a hinkho iman diu ti hi, achaina kaga seidoh nom in tin, ka o jong ahoi hih in. Damlou sasa, nasatah a hung kigo kahi jeh chun, Pathen in kataona sanga, tunia hilai kadin thei ahi jeh chun, avel vel in Pathen kathangvah in, rapture nikho ahung lhung ding dan chu tua hi chate ho toh, min amu thei a kan tho diu ahin, chuchu kei thupi chaina hung hi te, kakipah e. Van gam chu, thaomei kidan a, mou in neipu lamto dinga potdoh, nungah som toh kitekah ding ahi. Alou vang nga chu lungthim pha ahiuvin, nga chu lungthim bei ahiuve. Mou in neipu chu ahung vaigei tah jeh in, abonchauvin alulu uvin a-imu gam tauve. Ahinlah changkhat kimin. Veuvin mou in neipu khu. Alamto ding kiging un. Alamto ding potdoh un. Mou in neipu ahung tai. Hinla achua athi lan un, mou in neipu chu ahung tan. Kigusa dima um ho chutoh, moupuina in a chun, thakhat tah in alut un, kot akikha tauve. Chujouvin nungah dang ho chu ahung un. Kasei ahi. lou.